Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeqsiq bala 22 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, yawmuiq hawr-eu yawdoer laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Tif sanqpaq sanqbof yawhuiq 14 yawzaq 7-anr nae 16-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Yeqyawrbaq-anr heulof-aer aernaeq ler-awq. Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaq heumyav ni ghae-eu lafkhoer nawq-anr ngar tserdov-awr, ngaq-euq tsawrjeuq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khoertav uvlanr-eu ghaq bigeuf-eu ma. Daqbir-euq zaqdeuq uvdeuq-eu laf-anr nae mirkhanq heukhanq ngar yurdov-awr nawq-anr bif-eu ma. Aerkhawf, ngaq-anr sarjax zif duidui-awr, ngaq-euq aerdawq narhaq-euq lafkhoer, ngaq nae kharbi mr-eu jeq taef-aer mr-eu ngaq-euq zaqkhav Daqbir-anr nawr maqdur law hawr ngaq. Nawq-euq maeqhu sanqpaq geuf dzeur zaf-eu deuq nae mr-euq iqbax navmaqtser huiqdui dui-eu iqbax nawr mr-euq mae. Nawr ngaq-anr byaerdzae-awr, Miqyaer nuideuq hawr-eu tanqpanq aqma mawrkawr deuq taev-awr uqduq tanq-eu lafkhoer, ngar nuima paerni mr-euq mae. Khoer baqdanae nawq-euq nymrjir khoertav luq-ir saer-ir-eu jeq ngar bi keuvle-awr, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq lafkhoer, khaqdzerzaq kharngeur-eu dawqtawvluf, yawhuiq yawnyir maqtserni ngar saef jir ma. Nawq-euq nymrjir-anr ngar byaerdzae tsaev-awr, mawrner keq puiv byov-euq lof-aer ya byov-ir taef-a. Nawq-euq nymr khanqzaq deuq lafkhoer meuq-anr shirdzaq taq-euq deuq-anr aqkuiq dzaq-awr, bawrtsanq-anr khar shir-euq deuq-anr dzaeqshir khaqdzer dzaq taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar heulof-aer aer-eu mae laer aernaeq-awq. Khoernar-aq, Yeqyawrbaq-euq miqzaq-anr Aqhiryaq par aernaeq-eu, Nymq-mr nawr ghofler-awq. Nawr meuq-anr ghof urler-eu naeq-aer nawqli shir taef-a. Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf, aqyawf gharduq tsawrngoer ngoer-awr, aqyawf-anr bafpanq taef-a. Yeqyawrbaq-euq nymrjir lafkhoer aqyawf tiq ghaq-anr taef-aer yawmuiq paq-aer ya bafpanq naeq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav tsawrjeuq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nuima tsaq-eu aqyawf tiq ghaq jawr-eu taefmae. Yeqyawrbaq-euq nymrjir Irsaqleqlav mirkhanq-anr dzoeqdzaq of-eu arsaq saqni, Irsaqleqlav mirkhanq-anr bi uvlanr-eu gharduq, sanqpaq yawqghaq yawq-anr Sanqpaq Miqyaer tserpar taef-a. Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr Sanqpaq Miqyaer khaeqnaeq-awr, ircuf irkhawr nae bisheu nyae-euq artof arkanq lof-aer bisheu nyae taef-a. Aqyawfmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr aqyawf nae bifnaeq-eu muiq-eu mirtsaq heu tsanr-anr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawf purngawq ngawqlaev dov-awr, urpaq lar lawrbaq nuibaq paw bicaev byav jir taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Aqserlaq miqyaer ma-euq tanqpanq aqma mawrkawr aqyawfmaf taev-awr, aqyawf nuima paerni mr-euq mae. Yeqyawrbaq maeqhuq huq-eu maeqnan caw tae-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqbax mr-euq mirnae, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr Sanqpaq Miqyaer byaerdzae taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Laeqhu ghawqmyanrni maqghae-aer, ngar hawr-eu ngaq-euq cawq tiqdeuq Jarlif yawoer dmq lafkhoer-euq sanqpaq deuq garkawv dzawgeuf luf-eu ma. Arkawv sheukawv-awr bofdov taq-euq gar hawngae, Irsaqleqlav mirkhanq hawr-eu Yurdav mirkhanq-anr uvlanr-eu deuq lafkhoer, muiq-eu aqyuif aqtsu deuq cuiv duidui-awr, myaqmyaq ni-aq, maqmuiq-eu, yawkhav-aer maqmuiq-eu, doer duidui-eu laer boftaq-euq gar yamawr-eu mae. Sanqpaq Daqbir-aq, nuima keuv-eu lafkhoer Miqyaer-euq maeqnan caw tae-eu muiq-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuf-awr, dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Maqmuiq-eu sanqpaq deuq-aq, dirdaq-aer Miqyaer-anr byaerdzae-awr, yawqha-euq mirkhanqzaq deuq-anr tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanqni garma sheuqbanq-eu mae. Mirkhanq nyiq pav pav-ir ghaq-awr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr uvlanr baebae-euq sanqpaq Yeqyawrbaqmaq, doer duidui-eu sanqpaq deuq lafkhoer tiq ghaq mae laer sawrtaq-euq mae. Yawqha iqbax mr-euq uqtaf, Irsaqleqlav mirkhanq iqbax mrni janr-euq sanqpaq mae. Aqyawf nae mr-euq maqmuiq-eu jeq baqdanae, aqyawf-euq maeqnan dzoeqdzaq-eu sanqpaq ghawqmya ghaq-anr khawf, aqyawf-anr daeqcaev haw-awr, aqyawf lof-aer haiq-eu sanqpaq deuq laer aertaq-euq mae. Aqdui yawqghaq navluf lafkhoer aqcawq hawgeuf-eu jeq uicuiv anr-eu mae. Khoerlof-aer hawgeuf-eu khoer, yawmuiq jeq bidov lar nya-eu lof-aer, maqmuiq-eu jeq khawf bidov lar nya-eu mae. Maqzuiv maqka tir-eu gar Miqyaer-anr sarjax zif-eu jeq-aq, byaqdui dui-eu yawshaef pyeuf-awr, muiq-eu dzawgeuf-eu jeq, muiq-eu jeqbir bijav yaf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu jeq-aq, aqdui yawqhar yawqha mrnya-eu guiqlanq tiqjeq mae. Aqdui lafkhoer Miqyaer-euq yawshaef byagar ghawqmya ghaq yamawr-awr, aqyawf-euq yawmuiq jeq nae aqcawq-anr bi ur ghaq-euq mae. Sanqpaq-or, ngar nawq-anr bidur lar laf. Ngar byaluf-eu yawshaef lafkhoer nawq-euq guiqlanq byadov larni, ngaq-anr Miqyaer-euq baoq uvlanr laf-a. Zanrdui dui-eu uqcif lafkhoer yawshaef hirhi taef bya nga siq. Povlaf paqlaf-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu, mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-eu dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu lafyaq khoertav bimawr laf. Dawqmaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav yameuq. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mr ngae, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Aqpaq laf-euq maqbaw-aer, aqmyanluf zif-eu mqmir heu byov-ir jir khawf, maqbyov-ir-aer zif-eu Miqyaer-eu dawq. Khoerngae nymr nae aqkar kar zir keuv, maqpar lar-aer zif-awr, tsawrhaqzaq deuq-anr zawr maqaer gaq-eu, lafyaq khoertav bimawr laf. Ganqnaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav ya'ngeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mr-aer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Ganqnaeq jawrgar yadaq-awr, lafyaq khoertav ya'ngeur. Nawq-euq nuikhanr nawmaf mr-aer, ngaq-anr zawr maqaer gaq-awr, mqmir maqbae minav-aer ngaq-anr gaq-eu garkawv, lafyaq khoertav bimawr laf. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov maqpar lar. Shir ngae keuvni nawq gaq-eu jeq maqpov